Neku zelenu travu, gdje sivoj. Ne, gdje ga nalazi tamo pod jezera kada je župio i tu malu travu Gledajte Slavicu. Ajde još jedno pa idemo. A ja sad snimam. Sad možda pričamo. Ona sad Ali ne smem masu Ja ti vidiš, jer ja to samo vidim, da ima malo kao belja voda. To je pesak, tu možeš peskiti. To ti je dovoljno. Evo ovdje... Je plavo duboko, ti je... Kažite mi gde se nalazimo. Ja ne znam. A blizu da ovdje ulazi ovaj Kotner i Dankari. Zalim. To. A znaš ti gde je to? Što si sliko? Zato sam još rekao vama. Vidiš ovaj da promene da vidite ga vratio na sinjem šak. Aha. Ovo ide 120 km u regu. Ovo je viš da piješ tu bez alkohola, ne možeš da piješ. Ne možeš da piješ. Državi ti najčešća.